Natag ni Lisa. Salamat. Tilawi ding, lami ba ding? Lami murag ko. Tilawi lagi. Yaya. Salamat Anilis. Yaya. Kanang isa lawi ni. Sani man isa. Ano nang ikuha? Sani man ani? Kuan silbana. Ko isa ko. Salamat Anisay. Silbana ko na ni. Thank you. Happy Mother's Day to me. Happy Mother's Day sa mga nanay. Kani advance Happy Father's Day. Ni kaon na dahil silbana. Salamat Ani. Sis Asil, thank you.